Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Roshan Hanse pen longle apatta kaselamji pu amen pen lakh 500 ingsokdet. Section 5 along longle avepin atumsi lakh lakh atangka kelong, zero atangka kelongji ateng ave. Patta kaselamji amen pen lakh 500 atangka middleman atum nangchongthuidet pu Khoya Sing Ingti akoi kipi. Jonghe le BJP asorkar ke corruption ave pu kachipu sita, non ke BJP asorkar kachari bom ahutsi ason ason chopanglim rat angno cheklang bom. Sonsi four lane atovar kaselam amen pen Section 5 along crore crore atangka kepanglim alam ke keklang. Zero tolerance lapen BJP sorkar ke corruption free pusi kehang kacherang. Bonta four lane atovar kaselam amen pen longle anam lapen zirat anam kipi along ke alongle phelang avepin atumsi crore crore atangka chepanglim dunlo pu Disobai Section 5 along Thonsing Ingti arong along amekar Khoya Sing Ingti alongle 1 bigha sose four lane atovar dunlo lapen thengpi thengphrang langteng kedun anam ko-an ma kedun ateng pen anam longle pusi ahem ahemphu pen chethan. Anparta angbong kachejokdun middleman Roshan Hanse pen inut Rongphar asangho atum longle patta nangselam pipo pu chongthuidunsi lakh 500 atangka ponbor-idet puta Khoya Sing Ingti pherangke angno akoi kipi. Lasi non Ingti asangho pen kipu alamthe arjupanik sinang. News Desk Report, Birta Live. Khoya Sing Ingti. Oh, dak pi arong iklo ha? Dak ke Dhonsing Ingti arong. Dhonsing Ingti arong di. Four way ke ladak ke ko-an section si puri iklo? Five section. Section 5 di? Section 5. Section 5 along nangli la jintu longle anam kelong nangji ateng pen nangli long longlo ma? Ason lo, alongle ateng pen ke ko-an longledetlo. Oh, nangli longle kedun ni ko-an? Neli lapen longle dak kedun ko-an ke aphrang ke ason, 1 bigha. Ko-an meyong, 1.5 bigha kom ke matro no lusa pen lo meyong meyong. Oh. Laso ateng pen longle ateng pen nangli longlo ma? Longle. Longle di. Tangte labangso along, zirat pen la thengpi thengphrang, property pen hai kedun pen lason anam long ik laplo ma? Laso anam mone, laso anam mone, ta neliphan ke puta, paklang le puta le amut poisa nangpilo la. Nangli la bari along kopi pilo do ik ke, haso? Neli biri along ke segun do. Anpen ke agor do. Anpen ke kowi do. Anpen ke hem huni dak do. Anpen fishery do. Anpen ke sone, phinu do. Anpen mendram do. Anpen hala, thepi, narikol. Thepi do, narikol kali. Anpen chek. Hang kone do. Thengpi do ik-o ma? Thengpi do. Ko-an bak doji nang bak? Chechini ateng te? Kachechini ateng ke kadokave pen pu a. Penang nang pen he. Sablon te 120 ba dokok-i. 120 dokok-i di? Arong athe lok si, 1500. 1500. 35 ta. Arong so penang do. Oh. Thela, dhorok 1.5 foot, 2 foot. Athengpi la arong athe pen hai bang segun saide lo ma? Segun dolo, segun pen te ako, pong-et do rong ni. Anpen ke phang do rong ni. Anpen ke sone naklong ke rong, naklong keme rong. Sone naklong keme dak rong do, anpen ke konarui rong. Te nangli la-an nangli beri along la-an longle kedun lapen ke thengpi thengphrang la-an kedun aphi an tame la anam kelong nangji vek ateng pen zirat ateng ke longle di nangli? Aha, longle. Nangliphan laso ahut komat do nangklempi ke? Neliphan ke Roshan Hanse. Roshan Hanse. Komat Roshan Hanse ke? Komat Roshan Hanse ho Ponglokpet. Ponglokpet aso. Department nam din ma? Aha, sone bo la reporter bon. Reporter. Reporter. Kopi longtong klem ik nanglitum chini ma? Oh, so lang ne, ne dapat chini. Roshan Hanse di? Roshan Hanse. Tangka lason ke-en do ik ma? Tangka neliphan sone la dak, so pisa kedam ngut, 20,000 ne ke nangpilo. Oh. Kali, kali, kali. Nangli along pen tangka nangkehang ason do ma? Neliphan pen lakh 500 lo. Lakh 500 lo. Kopi apot lo lake? Laso patta keklem anam lo. Patta keklem anam. Patta ta longle, ajat ta longle. Patta nangklem pilo mante mane? Klem na, klem, klem, klem. Laso tangka ke nangli along si nanghang ma? Neli along hang. Cash poisa ma? Komat lo? Cash poisa. Cash poisa. Neli hem pensi cholai dunlo. Oh, na. Ko-an ha? Neli hem pensi 15 lakh, neli hem pensi cholai dunsi kipi dunlo. 15 lakh kangthim si pilo. Kangthim lo. Cheque, ala cheque pilo, kroikre. Cheque ponpe pu pi kangtok. Lasi neli hem pensi lakh 500. Cash poisa si pidunlo. Lason athaksi la anu kaprek aphan kipi nang ta ason ta dolang ma? La Mondol aphan lake cheque si pilo. Mondol aphan cheque. Amen ma Mondol? Bida Teron. Bida Teron. Ko-an iklo nanghang ke? 1,75,000. Kopi anam si nanghanglo? Lake la sone 5% dah. Kopi aphan ni. 5% nang-en iklo. Nang-endetlo. Kopi amen pen 5% nang-en ke? Koson ni la itum ya nangthanthe ya ni itum ke di sone department pen 5% nangpi nangji. Cheque si kipi di. Lasi cheque si pi. Department pen si nanghang iklo ma? Kethan ke lapu. Ante lapu mo la Roson Hanse pu, ante Roson Hanse invest si vang ma alang along akaprek dolang? Akaprek dolang. Ko amen chini ma? Lake Tokbi Sangho, ese Rongphar Sangho ho. Amen chinine, Phuloni asor. Oh, Phuloni asor. Phuloni asor. Lamthe nanglidun ma lata? La nangdunlo. Arnivang. Ningje ma pu nangliphan? Aha. Lamthe ningjelo, je. Arnivang nangvanglo he latum? Arnivang nangdunlo, bang, ningje. Sumi chelang bon. Tangka ke-oilo bonte latum kepon ke? Langlo. La nanglitum compensation apoisa lo masi ponlo ma? La. Laso atovar ke dak ketok abang ke village road pu. Kita lake village road ke pulo ya. Kali mati. Nangtum mena bhiti. Ni thang longle. Hala Jerat nang fishery pu nangtum chetheklonglo ma, je dundedet pu nangtum chetheklonglo ma laso? Chetheklongle. Oh. Non ke Jerat sel pangrupet pensi ko-an ha nangli longdun ke? 35 lakh lo. 35. 35 angbong si hala Roson ta 15 pondetlo. 15 pondetlo. Anke hala Mondol abang, 1,75,000 pondetlo hedi. Te nangtum abang komchetlo bonte. Komchetlo. Te nangli pen kopi pu bonte alanglitum aphan? Ha? Alanglitum aphan kopilo pu nangli? Pu ta pulo ho. Nangtum men serap tiri ansolo. Aron pensi tangka kepon ma, aron re pensi kepon nangli teng. Nanglitum kipi ni vek ni aron do ma nanglitum? Halaso ahut alo chetoklo je, ason ne 50% pulo, amatsi nang kroi kroi detlo, nangpi vek nangji pu amat. Komat Roson Hanse Roson abang. Hanse. Lamthe nanglidun ma lata? La nangdunlo. Arnivang. Ningje ma pu nangliphan? Aha. Lamthe ningjelo je. Arnivang nangvanglo he latum? Arnivang nangdunlo bang, ningje. Sumi chelang bon. Tangka ke-oilo bonte latum kepon ke? Langlo. La nanglitum compensation apoisa lo masi ponlo ma? La. Laso atovar ke dak ketok abang ke village road pu. Kita lake village road ke pulo ya. Kali mati. Nangtum mena bhiti. Ni thang longle. Hala Jerat nang fishery pu nangtum chetheklonglo ma, je dundedet pu nangtum chetheklonglo ma laso? Chetheklongle. Oh. Non ke Jerat sel pangrupet pensi ko-an ha nangli longdun ke? 35 lakh lo. 35. 35 angbong si hala Roson ta 15 pondetlo. 15 pondetlo. Anke hala Mondol abang, 1,75,000 pondetlo hedi. Te nangtum abang komchetlo bonte. Komchetlo. Te nangli pen kopi pu bonte alanglitum aphan? Ha? Alanglitum aphan kopilo pu nangli? Pu ta pulo ho. Nangtum men serap tiri ansolo. Aron pensi tangka kepon ma, aron re pensi kepon nangli teng. Nanglitum kipi ni vek ni aron do ma nanglitum? Halaso ahut alo chetoklo je, ason ne 50% pulo, amatsi nang kroi kroi detlo, nangpi vek nangji pu amat. Komat Roson Hanse Roson abang. Hanse. 50% kopi amen pen nanglitum aphan nangkehang ke te? Laso patta keklem an, patta alang keklem department asor kali bo di anta. Kali. Department asor kali bo te hala patta selam ajakong ave. Hala nangchongthui pensi nangkepon ke kalang. Te klem veklo ma patta lo, alangli klem veklo ma? Klemkle. Patta chetheklonglo ma nang? Theklongle. Patta nangpaklanglo ma nang? Ave. Mondol office nangponlo ma ipai ba? Ave. Undertaking hui ke ante? Ajat ta avelo. Ante undertaking ho nangli hemsi vang ma mate hadaksi office si dam na? Koso. Undertaking la suhi kuri. Suhi kuri hai. Mondol hemsi lason abang ke agreement kelanglo. Oh. Anpen ke latum mena chit alu chitok ke la neli sopo hemsi chitok. Nangli men ke? Khoyasing Ingti. Khoyasing Ingti di. Nangli sar men ke? Sar men ke Khori Ingti. Khori Ingti. Nangli havar so men ke? Lake Jitish. Jitish. Oh, nangli sopo kleng lo di? Kleng. Kleng lo. Akibi nu dolang. Akibi nu dolang. Sona Ingti. Oh, la kopi arong ni ho? Dhonsing Ingti arong. Dhonsing Ingti arong Disobai di? Disobai. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.